Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Pelepasan babak final. Mennang nèka pesta pasabâ' sadhâjâ. Bâdâ madan jenengan ko' layang. Sumerkat Kediri. Coba siap. Tapi dokter sudah mulai saat ini, Bos. Anèka termasuk tim Super Leader, pemilik Bapak Haji Samsuri, Desa Talak, Cokomleng. Bersama sareng Bapak Samsul, Desa Kaluang. Punya leader. Langsung Abah Mansuri. Sampai nomor tangan ekor kedua, Evan Heri. Tanpa nama dari Sokarami Pasisir, mungkin EDJ asal Empang Merah. Tangan sampai nomor 58, kedua Evan Suri. Nyama satu Evan Tahu Bulat dari Saudari Rosong. Mungkin yang è tengnga asal Empang Biru. Sareng sampai nomor 81, kedua Evan Haji As'ari. Nyama satu Evan Joker dari Kejam. Mungkin neng è lao' asal Empang Konèng. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua. Konèng, biru, merah. Juara satu keduwân èpon Haji As'ari, nyama satèèpon Joker dari Joker. Kejam. Juara dua keduwân èpon Suri, Tahu Bulat dari Rosong. Dan juara tiga keduwân èpon Heri, tanpa nama dari Sokarami Pesisir. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Tembak dor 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 dâri Sokarame Pasèsèr, sareng sapè nomor 31, ghâdhuwân èpon Sinol, nyama sapè èpon Ojo Lali dâri Talaga, mongging neng è tengnga asalèmpang biru, sareng sapè nomor 71, ghâdhuwân èpon Haji Mansuri, nyama sapè èpon Super Leader dâri Talaga, mongging neng è lao' asalèmpang konèng. Sapè nomor 71, marilah kita saksikan bersama-sama. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik saya hitung mundur. 50. Awas, hati-hati ketika pasang sapi. 40. Gol! Gol, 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 gol. Juara biru merah, juara satu, kedua.